A ver, el. Sujeta a pala, sujeta a pala. Así. É como se fora un forno, non é un forno, imagina un forno da casa, pois eso é moito máis antigo. Así, axúdasme. Ahora me Eso ten calor, vai non meter aí para que se faga, para que podas comer despois. Como vai? Claro. Ves? Sujeta, sujétame. Cuidado, cuidado con el cable. Cuidado. Que están facendo? Vamos. No. Así. No, pero non es por la luz, eh. Porque no. Preguntando sabes? na clase. Non gusta nada. Así. Xa. Solo usa mitad. Ai, perdón. No, tranquila. ¿Con qué se calienta el horno? Con leña. ¿Con leña? ¿Y dónde se pone la leña? ¿Fuera o dentro? Non ves aí a ceniza? Sí, a ceniza se ve Sí. por ahí. Ah, métese por Por de lado, por outro lado, non? Puede ser la luz. Moitos pensan que anda arredor. E es que a pedra ten medio metro. Medio metro. Sí, por eso dura moi a calor que enchegue. A 2012 fai 100 anos que está aí. Pero na Edad Media estaba aí. Pero eran dúas casas dos xudíos. Entón, cantos anos terá este forno? Aí vai facer 100 anos. 100 anos. Pero non sabemos a fecha. O que sabemos é que está aí na Edad Media. No, porque iso era do abuelo do meu home. Porque eran dúas casas, casa dos xudíos. E no 1912 o abuelo do meu home comprou a outra casa, porque só tiñan esta, e pasaron pedra por pedra aí. E dicen que é a Pedra por pedra. pedra. Sí, que é a pedra do convento de Narón, que igual tamén. Gusta amasar, é de San Cristóbal. Dalle eso, Samuel. Querédela vos? Sí. Pero se van manchados. Pois ala, collede. Ala. Venga, amasa. Queredes amasar Sen aí? pelexar tampouco, eh. Pero vade por manchar. Cada uno colle un cacho e listo. Deixei un palillo si queren beber. Cuidado. Bueno. Podemos poñer guapos. Sí. A ver. Cuidado con el abrigo, quítate el abrigo. Sí, vai ser Las mellor, manos. eh. Ya está. Remangádevos un poquiño. Remangádevos un poquiño. Vale. Un poquito. Que non che vou quitar. Quita ti. Ahí. E vou vos dicir unha cousa, que o fixen por vos. Porque eu cando traballo non quero aquí nin ao home nin aos fillos. Nadie. Todos pa fora. Ah, sí. Guau, máis. E aos seus fillos alguén lle gusta seguir con esta tradición? Ou Non quero nadie? levar a vida que levo eu. Non. Cando acabe. Ten que arriscar moito, moito. Si non, non Outro día que O concello que pero xa che digo que non aguanta nada. Non. O que o home os saben que se o home Cuando termine me lo dejas, vale? o propietario no museo. O sea, porque teño outro Vamos a hacer unha tortilla. Teño que facer que pienso jardín. Despois de xa non No, te fixen a min. Yo Despois, fixo o domingo 8 días. Pero antes fixo xa non me acordo. Sí, porque xo xa Carla xa Carla. Estuvo o Acabaches, Sam? No. O da Cámara de Comercio. Acabando. Eu creo que xa está moi, moi, moi tirada ya, eh. Sí, me parece a mí que Samuel que eso xa está. Tiene que pasar el rodillo para outra persona. E ahora é que me mandan a recetario. Ah. Sí. Porque dice que está mellor aquí que no rei. Eu porque non lle gusta, non lle gusta ter a nadie traballando, o sea, alrededor. Pero non fai nadie. Ah. Non me gusta dicirlle, mira aquel outro, fai así. Non sabe? No. No outro día veu o meu home quedábase aquí a dixer con ese, que pasa aquí? Sube. Estamos expertos. Mega bien. No. Non aguanta nada. No. Samuel, no copies. Tenéis que levantar un Que va? Sobre 4 Non acabei, mamá. Ya está todo. E a veces non sei cando é sábado nin domingo. No, esto se estira. No. No, hai que estirarla máis. Mas durante a semana cando non fai moito calor vou no xolgo hasta o bar de andar. Vou danzar ás 2:30 e danzamos ás 4. Ya te voy a lanzar. Porque así quero o ferro vou deitar. Oye, yo Cedo. Claro. E cando acabo poño o papel aí que pon cerrado que fin de xeste aquí. Ah, moi ben. Mira, creo que non Moi está ben. bastante estirada. E vou para acabar. Claro, é que senón. Pero bueno, para facer ese traballo ten que gustar moito, moito, moito. A ver, non lle dá, Carla. Eu gachillo, Porque isto aínda non está. Perfecto. Ou que Hai que pasar poquito, porque se non non va dar tempo. Debemos estar así. Non pasa nada. Non pasa nada. No, que te. Desaparecido. Miguel. Ala, tío, vai. E teño outra que é licenciada en Historia. Xeografía. Bueno, mira, vai facer unha Pero empanada. eu non quero dar clase. Pero non anda de duro. Santiago. Veña, Sí, van a ser. Cuidado que eso quema. Cuidado. Non lle vaiades tocar. Espera. Cuidado, Abraham. Cuidado, Froilán. Primeiro Cuidado, que queima. Samuel. Bota pa atrás. Pa atrás, veña. Samuel. Samuel, Que fixeches antes? Samuel. Non te axudado. Espera, espera. Que saliron ben doradas, non? Sí. Ai, mira que ben. Cuidado, Samuel. Pois vedes, con leite. A miña esa. Calquera. Non vamos a ver. Pa atrás, que eso queima. Vámonos. Calquera son nosas. No, colgádelos levar. Claro. Eu non os quero. Cada levar cada un o que fixo. Mira, eu quero esta. Oye. En fila outra vez. Fila. En fila outra vez. Fila. Sí, vai ser Fila por aquí. Vai ser o mellor, sí. Sí. Nosotros. Porque se non levan non Aquí, Digo fila por aquí. Temos parejo. Cada un, a ver, calar. En Cal tres é a máis En tres pequeniña de todas? Ai, claro, A Cris. A Cris. Toma un patiño. Yo. Con cuidadiño, É eh? máis pequeño que a Cris. Está quente. Va. Sí.